Hello guys, welcome to AS Game Store. Aji moikhan notun stock loina ahina ase. Ki ki stock ase? Iman stock bi anai thaka, kali porsu din bi ahibole ase. Hoile bi etu present te ki ki stock ahina ase, moi apni ke ekta ekta kurina update kuribo na. Bishi din hoise moikhan YouTube te, moikhan la YouTube channel te moikhan update kora nai na. Etu karne etia present te ki ki ase, etu dikhai di ase. Kali porsu din bi ahibole ase notun stocks khan, aru price bi drop hoina ase, moi apni ke koi dibo na. To start kuribo, first start kuribo moikhan iPhone pra. Etu iPhone 14 Plus ase, 128 GB. Etu la flashlight kam na kore na. Flashlight kam na kore. 86% battery, 86% battery ase, sob original ase. Etu loile moi apni ke 33,500 te di dibo. 34,000 ene bikai ase, hoile 33,500 te di dibo na. Dikhai dibo, mane battery bi 86 ase, sob original ase, ekdom first class. Etu 14 Pro ase moi la hat te, 14 Pro, etu 256 GB ase, 14 Pro 256 GB, condition sai libi na. Pura fresh ase condition to. Sob original thakibo. Eku bi complain nai. Etu loile moi apni ke offer price kote bi napabo, only 54,000 te 14 Pro 256 GB moi apni ke di dibo. Next ase 14 Pro 128 GB, condition ekdam fresh. 14 Pro 128 GB le na, scratches khan eku nathakibo na. Etu la battery hoi jabo 86,000, aru etu la price hoi jabo apni la only 50,000. 14 Pro 128 GB, ekdam fresh condition, sob original. Battery health 86, only 15,000 or 50,000. Next ahi jabo moikhan, etu bi ase 14 Pro, 14 Pro 128 GB ase. Etu black color te ase. Condition sai libi, fresh ase. Etu la price, etu la battery health ase 100%, replace ase, hoile bi genuine ase. Etu la price hoi jabo only 50,000 hoi jabo. Both, duita 128 GB ase, duita la price bi 50,000 hoi jabo. Next ahi jabo moikhan 14 Pro Max. Etu 14 Pro Max 256 GB ase. 14 Pro Max 256 GB, all original. 14 Pro Max 256 GB thakibo, all original thakibo etu. Condition bi sai libi, scratches khan eku bi nai. Yate camera protector bi lagai na ase. Etu la price toh apni ke only, etu la 14 Pro Max 256 GB la price hoi jabo apni la 60,000. 14 Pro Max 256 GB la price 60,000 hoi jabo, 60,000. Next ahibo moikhan 14 Pro Max. Etu bi same color ase, 14 Pro Max. Etu 128 GB thakibo. Etu la condition bi sai libi, ekdam fresh ase. 14 Pro Max 128 GB. Etu la price ase only 58,000. 128 GB la 58,000 hoi jabo, 256 GB la 60,000 hoi jabo. 14 Pro Max price drop hoina ase. Next ahi jabo moikhan iPhone 15 Pro. 15 Pro 128 GB. Condition sai libi, pura fresh ase. Sob original thakibo. 14 Pro Max 128 GB, sabi condition ebar. Battery health 88% thakibo. Etu la price is only 64,000. iPhone 15 te ahi jabo moikhan, iPhone 15 128 GB. Battery etu la change ase, 100% ase, hoile bi genuine ase. Battery health bi show kuri ase, unverified message bi show na kore etu la. Battery health dikhai dibo. Battery health 100 ase. Genuinely change ase. Cycle count only 5 ase. Etu la price hoi jabo only, etu la price only 37,000 hoi jabo. Offer price ase. 37,000 iPhone 15. Next ahi jabo moikhan iPhone 15. Duita ase, white color ase ekta, aru ekta black color ase. With box ase etu khan duita bi. White color to 86% thakibo, aru black color to apna 88% thakibo. Condition sai libi na, pura fresh ase. Etu to pura laminate hoina ase na, laminate kurina ase etu phone to. To white color la 86, black color 88, duita la price bi 40,000 jabo. Aru 40, kunba manu second hand nalai na seal pack lagile bi seal pack bi ase moikhan logote. Seal pack thakibo pink color te. Etu la price jabo only 49,000. Seal pack pink color 49,000. Aru next te ahi jabo moikhan iPhone 16. iPhone 16 duita color te ase. Duita bi 3 months warranty te ase. Ekta la battery health etu la 100 ase, aru etu la battery health ase 99%. Duita bi first class condition te ase, ekta bi scratches khan napabo apni ke. White color hoi jabo 50,000, aru apni la blue color hoi jabo 48,000 only. Next te ahi jabo moikhan 13 Pro Max 256 GB, battery health 87% thakibo. 13 Pro Max 256 GB, battery health 87%. Etu la price hoise only 47,000. Sob original thakibo, eku bi replace na thakibo. Next ahi jabo moikhan 14 Pro Max 512 GB. 14 Pro Max 512 GB, 49,000. Kunba manu 256 GB nalagi na, 512 bishi storage lagile, etu bi ase, lobo pare, only 2,000 la difference ase. 256 GB 47 aro 512 GB apni la 49,000 hoi jabo. Next ahi jabo moikhan 13 Pro. 13 Pro 256 GB ase, condition ekdam fresh ase, check kuri lobi. Sob original thakibo. Etu la price hoi jabo apni la 44,000 only. 13 Pro 256 GB, 44,000. Next ahi jabo moikhan 12 Pro Max. 12 Pro Max 256 GB ase. Battery health bi 100 ase, replace ase, genuine ase, battery backup te apni complain napabo. Etu la price toh 37,000. 12 Pro Max 256 GB. Next ahi jabo moikhan iPhone 13. Etu iPhone 13 ase, 256 GB ase, battery health bi 84% ase, aro sob original ase. Etu la price, iPhone 13 256 GB la price hobo 31,000 only. Next ahi jabo moikhan iPhone 14. iPhone 14 128 GB ase, 86% battery ase. Etu la ekta issue hoise, etu update kura time te etu la Face ID jai jaise na. Sob original ase, apni aina nijor bi check kuribo paribo. Display bi original ase, battery bi original, sob original ase. Hoile bi khali ekta problem hoise, etu update kura time te Face ID jai jaise. Etu loile apni ke 14 128 GB, battery health 86%, 29,000 te pai jabo. Ekdam fresh ase. Next ahi jabo moikhan iPhone 13. iPhone 13 128 GB. Pink color thakibo, etu sob pura demanded color ase, maiki khan la color ase. iPhone 13 128 GB sob original thakibo, temper bi lagai na ase. Etu loile 28,500 only AS Gadget te. Next ahi jabo moikhan iPhone 13 mini, duita ase, ekta white ase aru ekta blue ase. White aru blue ase, duita la price bi apni la only 26,000 la. Condition ekdam fresh ase, ekta bi scratches napabo. Apni check kuri lobi na. Next ahi jabo moikhan iPhone 12. iPhone 12 duita ase moikhan late. 12 64 GB ase, 12 64 GB. Battery health 85% thakibo. Condition fresh ase. Etu la pura fresh ase condition. Etu la price is only 21,000. Aru ekta ase iPhone 12 128 GB. Olop minor scratch ase edges te na yate na. To 23,000 te bika apni ahile etu ke. Etu la battery health bi 86% ase, 22,000 te di dibo. Next ase iPhone X. iPhone X 64 GB, condition to sai ase apni. Sob original ase, eku bi changes nai phone te. 11,000 jabo iPhone X la. Next ase iPhone 8 256 GB. iPhone 8 256 GB, khali ekta issue ase yate. Ekta minor sa line ase yate na, screen te na, charge nai nohole moi dikhai dibo thakise. Display bi original, sob original ase. iPhone 8 256 GB, itu loile apni ke pai jabo only 7,000 te offer te dia ase de. iPhone 8 256 GB, 7,000. Next ahi jabo moikhan Fold te ahi jabo na. Samsung la, Samsung Galaxy, Samsung Z Fold 6. Samsung Z Fold 6 with box ase, ekta bi scratches napabo apni ke. Yate camera protector bi lagai na ase, ekta bi scratches napabo na. Ekdam pura notun hi ase etu phone toh. 12 GB RAM, 256 GB internal. Itu la price hoi jabo apni ke only 74,000. Fold la charge nai. Pura fresh ase. Fold 6. Itu price kote bi napabo apni ke na. Fold 6 la. Itu ase apni la S23 Ultra, 12 GB RAM, 256 GB internal. Pura clean piece ase itu na. Company para replace hoina ase itu phone toh. Pura clean piece ase itu. Itu loile apni ke 40 with box ase, itu loile 47,000 pai jabo apni ke na, 47,000 te pai jabo. Next ahi jabo moikhan Samsung la Galaxy S22. 8 GB RAM, 256 GB internal, only offer price te ase, apni khan guess bi kuribo napare kiman ase. Only itu ke 18,000 te di dibo. Samsung Galaxy S22 only 18,000 te. Next ahi jabo moikhan Samsung la S21 FE. Samsung la S21 FE thakibo 8 GB RAM, 128 GB internal. Maiki khan la favorite color ase, sob original ase. Itu la charge nai nohole dikhai dibo thakise moi. Itu la price ase only 13,000. Next ahi jabo moikhan Pixel lovers khan karne Pixel 8. Pixel 8 ase, condition sale mane ekdom fresh ase. Pixel 8, 8 GB RAM, 128 GB internal, only 26,000 te pai jabo Pixel 8. Next ahi jabo moikhan, kunuba manu curve screen khuji pai, etu karne ase. Google Pixel 7 Pro. Battery nai na nohoile moi dikhai dibo thakise. Pixel 7 Pro, 12 GB RAM thakibo, 128 GB internal ase. Price jabo only 25,000. Google Pixel 7 Pro. Next ahi jabo moikhan Google Pixel 7a. Google Pixel 7a condition sai lebi apni na. Etu la price jabo 8 GB RAM thakibo, 128 GB internal thakibo, sob original thakibo, 16,000 only. Next ahi jabo moikhan Google Pixel 7. Google Pixel 7 olop yate ahi, cameraman ke olop samne la. Yate olop crack ase na. Etu rakhi rakhi na olop crack hoise etu. Back side la na. Back glass to crack hoise na. Etu loile Google Pixel ene 19, 20,000 pra bikai. Etu crack karne apni khan ahile only 16,000 te di dibo. 16,000 te with box ase. Google Pixel 7. Next ahi jabo moikhan iQOO. iQOO te 8 GB RAM thakibo, 256 GB internal thakibo, with 10 months warranty ase. Notun price ase, etu la 38,000 ase. Khali 2 months chola la hi ase, ekdom notun hi ase phone na, ekdom scratch na dent pabo. Etu loile only 20,000 te pai jabo, 20,000 te. Etu iQOO Neo 9 Pro ase, iQOO Neo 9 Pro 5G. Next ahi jabo moikhan OnePlus 8, 8 GB RAM, 128 GB internal, curve screen thakibo. Kunuba manu curve screen khan khushi pa la manu khan. 8 GB RAM, 128 GB internal, OnePlus 8, 13,000 te. Next ahi jabo moikhan OnePlus 9R, or OnePlus Nord CE 2 Lite, 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal, condition sai lebi, 8500 te pai jabo. Next ase OnePlus 10R. OnePlus 10R moi logote duita ase. Duita la bi 8 GB, 128 GB ase. Duita bi loile 13,000 te pai jabo. Duita bi 13,000 te pai jabo. OnePlus 10R. Ekta with box ase, ekta without box ase. Both la price same ase. Next ahi jabo gaming lovers khan karne, gaming la Infinix Hot 20 Pro 5G. 8 GB RAM, 256 GB internal. Yate apni ke charger bi pai jabo. Dikhai dibo moi. Charger pai jabo apni ke, with box charger, original charger pai jabo. Aro etu la RAM thakibo 8 GB, 256 GB, only 14,000 te. 28,000 something notun de ase etu, apni ke 14,000 te pai jabo. Kunuba manu notun lobo, etu para bhal to second hand lowa bhal ase na. All original, eku bi replace nai. Next ahi jabo moikhan Mi 11X. Etu Mi 11X ase, condition sai le pura fresh ase. 8 GB RAM thakibo, 128 GB internal thakibo. 8 128 la price jabo apni ke 9000. Next ahi jabo moikhan Mi 11 Lite. Mi 11i 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal. Etu la price jabo only 8500. Next ahi jabo moikhan Poco X4 Pro, 6 128, 9000. Next ahi jabo moikhan Redmi Note 11 Pro Plus 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal, 10,000 hoi jabo etu la. Realme GT Master Edition, 8 GB RAM, 8 256 GB ase edition, 10,000 hoi jabo etu la na. Realme Master la na, gaming phone ase etu bi. Next ahi jabo Redmi K50i, 8 GB RAM, 256 GB internal, etu bi gaming phone ase, 10,500 hoi jabo. Next ahi jabo moikhan Realme 12 Pro Plus 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal. Realme 12 Pro Plus loile 13,000 te di dibo. Next ase Realme 10 Pro 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal, 12,000 te pai jabo. Curve screen ase etu la na. Kunba manu curve screen khushi pale to option bishi ase. Etu duita ase moikhan logote. Redmi Note 13 Pro 5G, 8 GB, 256 GB. Olop crack ase. Etu 200, 300 te change kuribo paribo. Etu la price hobo 12,000. Next ahi jabo moikhan Redmi, etu bi same ase. Redmi etu 256 GB ase, etu 128 GB ase. Etu bi olop crack ase yate. Etu la price hobo 11,000. Next ahi jabo moikhan Xiaomi 11i 5G, Xiaomi 11i 5G aro Xiaomi 11i 5G na, duita la price bi 9500 jabo. Condition sai lebi na, 6 GB RAM, 128 GB internal thakibo, pura fresh ase. Etu bi 11i 5G ase. Etu 8 GB 128 GB ase. 8 GB 128 GB. Aro etu thakise apni la 6 128. To 6 128 9500. Aro 8 128 la 10,000 jabo. Khali 500 difference hi ase. Next ahi jabo moikhan alag section te na. OnePlus 9R, 8 GB RAM, 128 GB internal, 11,000 hoi jabo. Olop line ase, etu karne di ase. Ahile dukan te visit kura aru discount kuri dibo na, etu na negotiable ase. Next ase Redmi Note 11T 5G. Note 11T 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal, 8,000 hoi jabo. Next ahi jabo moikhan Realme 11, Realme X7 Max, 8 GB RAM, 128 GB internal, etu la price hobo 10,000. Next ahi jabo moikhan Redmi Note 12 Pro Plus, Redmi Note 12 Pro Plus, 8 GB, 256 GB, 12,000 hoi jabo. Next ase apnar Note 12 Pro, 8 GB, 256 GB, 11,000 hoi jabo. Next ase apnar Realme 9 Pro Plus, 8 GB RAM, 128 GB internal, 10,000 hoi jabo. Next ase Realme 9 Pro Plus, 8 GB, 256 GB, 10,500. Next ase Realme 9 Pro 5G, 6 GB, 128 GB, 9,500. Next ase Realme X7 5G, 6 GB RAM, 128 GB internal, 8,500. Next ase Xiaomi 11T Pro 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal, 11,000. Next ase Realme 8S 5G, 4 GB, 64 GB. 5G phone ase, 4 GB, 64 GB ase, etu 7,500 jabo. Next ase Realme 8S 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal, 9,000 jabo etu. Next, Realme 8S 5G, 8 GB, 128 GB, etu bi 8,500 jabo. Next ase Redmi Note 8 Pro, 8 GB, 128 GB, 7,000 jabo. Note 8 Pro ase etu karne. And next ase apni khan Oppo A53s 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal, 8,000 jabo. Next ase Realme 8 5G, 4 GB RAM, 64 GB internal, 7,000 jabo. Next ase apnar Realme 8 5G, 8 GB RAM, 128 GB internal, 8,000. 8 GB la apni ke 8,000 te pai jabo, aro 4 GB la apni ke 7,000 pai jabo na. Duita bi 5G ase. 5G phone 7,000 te bi pai ase na. Realme 8 5G, 8 128, etu bi 8,000 te, color alag ase. Etu bi Realme 8 5G, 8 128 GB, 8,000. Etu bi Realme 8 5G, 8 128 GB, 8,000. Color alag ase. Sob Realme 8 5G ase, color alag ase. Price olop upor niche ase. Next ase moikhan Honor 10 Lite, 6 GB RAM, 128 GB internal, 6,000 te. Honor la phone ase, 6 128, 6,000. Honor View 20, 6 128, 6,500. 6 GB RAM, 128 GB internal, 6,500. Next ase moikhan Redmi 10 Power, 8 GB RAM, 128 GB internal, 6,500. Aro etu duita ase apnar Poco M4 Pro 5G, 4 GB, 64 GB, etu la price 7,000 ase. Poco M4, etu bi 7,000 ase. Etu Motorola la ase, Motorola One Fusion Plus, 6 GB RAM, 128 GB internal, 5,500. Motorola la 6, 128 GB, 5,500. Next ahi jabo moikhan MI A3 6 128, MI la A3 6 128 GB, 5,500. Poco M2 6 64, 6,000. Etu OnePlus 6 ase, 6T ase, 6 GB RAM, 128 GB internal. Rakhi rakhi na crack hoise na. Etu phone te phone lagi na na. Etu 6 128 GB, OnePlus 6T, 6 128, 6,000 te pai jabo apni ke. Sob original ase, khali etu crack hi hoise, etu ase. Aru ekta offer ase. Etu OnePlus Nord ase, 8 GB RAM, 128 GB internal. Kunba manu gaming khan karne lage, etu phone te na, etu video khan sabo lage na, video khan sabo karne, khan karne lage. Nohole ghor te thaka manu, SIM na cholabole, ene game khan khelibole. Etu loile 4,500 di dibo. Network issue ase yate na. 4,500 di dibo. Gaming khan khelibole Wi-Fi connect kurina na, personal use karne. Next ahi jabo moikhan logote SIM pack bi ahina ase. Poco la bi SIM pack ahina ase. Etu ase Google Pixel 8a. Etia 38,000 ase online te. Apni loile 35,000 te pai jabo etu na. Google Pixel 8a. Moikhan logote Samsung la S24 bi ahina ase, seal pack ase. S24 FE bi ahina ase, seal pack ase. Aru kunba manu 5G phone lage, apni ke notun 5G phone lage na, kunba manu koi ki 5G phone lage, seal pack lage na, etu bi pai jabo apni ke 8,500 te seal pack phone 5G pai jabo, Samsung la 1 year warranty. Etu bi 5G phone khan ahina ase, seal pack khan bi ahina ase. Kunba manu 4624 te bi lage seal pack, kunba koi sosta para pai jai online te na. Etu bi, etu khan karne bi ahina ase, Poco la ase, C71 na. Etu bi ekdam sosta te pai, 6500 te seal pack, 4 GB, 64 GB pai jabo apni ke. To, aji la video imani thakibo. Kali porsu notun stock ahibole ase, iPhone 13, iPhone 14 khan la bishi stock ahibole ase. Apni ke 13 la price to jani ase, 14 la price bi jani ase. 14 la price ase iPhone 14 128 GB, with box thakibo, battery health bi 85 plus thakibo, etu khan bi ahi ase moikhan tate, ekdam best price te pai jabo. Aru notun stock ahile moikhan aru apni ke update kuri dibo na. To aji karne imani ase, kali porsu din aru log kuribo. Thank you so much.